Anhte lu ga ginwang a online mungga lamang hta e shang lawm lu na, mungga htawn tsun lu na, hkawhkang lu majaw, kabu ai hte e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Yang gaw, anhte jawm n-gun la ga, ngu ai Chyum laika gaw, Ningpawt Ninghpang laika, daw kaba 24 hta rawng ai Chyum mungga rai nga ai. Yang gaw, madung hku na Chyum daw gaw, daw kaji 58 hta mahta ai rai nga ai. Chyum laika hpe hti ga nga yang e, Ningpawt Ninghpang laika, daw kaba 24, daw kaji 58, shing rai, shan gaw Rebeka hpe shaga la nna, nang ndai wa kaw hkan wa mayu n ni, ngu nna san yu mu yang, shi gaw hkan nang wa na nngai, ngu wu ai. Ndai Chyum daw hta mahta nna, ndai Chyum laika hta rawng ai ga si, hkan nang wa na nngai, ngu ai, ndai hpe la di, mungga ga baw hpe gaw, ngai hkan na i, maga mi hku nga yang ngai hkan na, shi a Chyum laika na ga hku nga yang gaw, hkan nang wa na nngai, ngu ai mungga ga baw re ai i, English gaw I will go nga re ai. Shaloi gaw ndai Ningpawt Ninghpang laika, daw kaba 24, ndai kaw na Chyum laika mabyin hpe kachyi mi tsun ga nga yang, ya, Abraham gaw da i dingla wa sai, aprat kaba wa sai. Shaloi gaw shi hpe, ndai Chyum laika gaw tsun ai, Yehowa gaw shi hpe lam shagu hta shaman ya nu ai, ngu na a tsun da nga ai. Ndai ten hta shi a asak gaw 140 ram rai sai. Shaloi shi gaw shi kasha Isak a matu ningrum ningtau tam na shi myit nga ai da, ding rai nna shi a ndai dum nta kaw na asak grau kaba ai, shi a sut rai mahkra hpe up ai kunhting wa hpe shaga la di, htaw shi a dai daw buga na, shi a jinghku kawsang ni kaw na, Isak a matu kanam, Isak a ningrum tau tam na matu shi gaw, ndai kunhting wa hpe shangun ai, ngu hpe mu lu ai. Shaloi kunhting wa mung shi shangun ai hte maren, ndai gawla up 10 hpe byau la di na shi pru sa wa ai da, shi hte rau ai ja baga mahkra mung shi gun ai, nga Chyum laika gaw tsun ai. Shing rai shi gaw ndai Abraham a mungga rai nga ai, Aram Naharim mung Nahura ngu ai mare de shi gaw sa du ai, ngu lam hpe anhte mu lu hku re. Dai yang e shi gaw mare shinggan na hka htung makau e, gawla up ni hpe jahpum da di na shi nga nga ai da. Shaloi shi Karai Kasang gaw akyu hpyi ai, shana dat maga de e numsha ni hka ja sa wa shaloi, ngai ngai gaw e shi ntsin hpyi lu na, ntsin hpyi lu ai shaloi, shi hpe ntsin jaw lu nna, dai gawla up ni hpe mung ntsin ja jaw ai numsha dai gaw, Isak a matu ningrum tau rai u ga, dai hku lam madun ya rit, akyu hpyi na shi nga nga ai. Shaloi shi na ga n htum shi yang e, ndai numsha langai hka ja na hkum du shi gaw du sa wa ai da. Shi gaw hka htung de sa na hka ja ai. Bai lung wa shaloi, shi gaw dai numsha hpang de kagat sa di na, shi gaw tsun ai, dibu na ntsin ngai hpe jaw lu rit, ngu shaloi, numsha dai gaw, mai ai, lu u, madu e, ngu na shi gaw, shi a dibu alawan jahkrat di na, shi hpe ntsin jaw lu ai da i, ntsin jaw lu di na, shi a gawla up ni hpe mung ntsin hkru hkra ja jaw na, ngu na shi tsun ai. Tsun ai hte maren gaw shi hka htung de bai kagat sa di na, ntsin ni hpe ja na ndai gawla up ni hpe hka ja jaw ai, ngu hpe mu lu. Shaloi gaw shi gaw ndai numsha hpe e yu di na shi maram taw ai hku rai nga. Ndai numsha hpe yu yang shi gaw, nachying ahpraw tsawm ai, nga Chyum laika gaw tsun ai, ngu jang, la garai n chye ai hkawn sek re ai, ngu na tsun ai. Shi a galaw ai lam hpe shi yu taw nga shaloi gaw, ndai numsha gaw matsan chye dum ai, shi a hpraw nsam htuk manu ai, shi a shagrit shanem ai myit nga ai, hkam kaja lam hkrak ai, ngu jang, ndai magam bungli shakut shaja ai ngu hpe shi a galaw ai lam kaw shi yu na maram di, ndai wa gaw, nye a madu a kasha a matu ningrum ntau htuk sai, ngu shi gaw dai hku myit la di na, ndai numsha hpe e, nang gade a kasha rai n ta, ngu na san ai. Shaloi shi gaw tsun ai i, ndai Abraham a kanau Nahura madu jan, Mihka shadang sha Bethuela kasha rai nngai, ngu tsun ai. Shaloi shi gaw shi kaw gun sa ai ndai ja shanghkawng shaw di na shi gaw, gali ya de, na nta kaw ngai manam lu na i, ngu na san ai da. Shaloi numsha wa gaw, nta de kagat wa di, kanu kawa ni hpe wa tsun di na, dai kaw dai zawn dai zawn re manam nga ai, ngu shaloi shi a nta masha ni hpe tsun dan ai. Shi a kanau Laban wa mung, ndai shiga hpe na shaloi kabu gara kagat sa di na manam ni hpe sa tau la rai na, dum nta kaw e hkalum la, shaloi dai kaw dum nta kaw shanhte atsawm sha hkalum la nna, shaloi shanhte hte ndai kunhting wa shanhte tsun shaga di na, shi sa wa ai a yaw shada lam hpe shi tsun dan di, ndai kaw e num hpyi ai i, ndai lam hpe, galaw ai lam hpe anhte chye lu hku re, shi dai kaw nta masha ni hte shi sa wa ai a yaw shada lam hpe tsun dan di na, dai kaw e shanhte shi gun sa ai ja hpaga ni jaw e, numsha hpe e, ndai kaw e shi tsun ai, gumhpraw 40 rai, aja 40 rai hte hpun palawng ni shaw nna Rebeka hpe jaw wu ai, kanu yan kayung hpe mung hpu ai baw amyu myu jaw wu ai, nga na tsun ai. Dai kaw shanhte myit hkrum na i, dai hku re shaloi shi ndai lam hpe galaw lam hpe mu ai, ngut na, dai ngut jang she shanhte malu masha ni sha, shanhte gawla u ni a matu nta masha ni, ndai yi hku ni, ushat ni jaw ya rai na, shanhte gaw kashin na ntsin ni mung jang ya rai di, tsawm sha hkalum la na, dai shana dai kaw yup shalai rai di. Hpang jahpawt gaw, wa sa na ngu na, woi wa sa na ngu re shaloi, kanu hte kayung gaw, ndai shi sha, shi ya dang naw, anhte hte rau naw nga u ga, ngu na bai hkum ai, hkum mayu ai i, dai zawn re shaloi, kunhting wa gaw, n rai, ngai hpe lawan wa shangun sarit, ngu na bai tsun ai. Shaloi gaw, shing nga jang gaw, ndai Rebeka hpe mahtang san yu ga i, ngu shaloi, shi hpe san ai ya, ndai Chyum daw rai nga ai. Shing rai shan gaw Rebeka hpe shaga la nna, nang ndai wa kaw hkan wa mayu n ni, ngu nna san yu mu yang, shi gaw hkan nang wa na nngai, ngu ai, nga. Ndai kaw ngai hkan nang wa na nngai, ngu tsun ai. Ndai mabyin hpe yu shaloi, anhte ndai mabyin masa kaw na anhte sharin la na, n-gun la na lam ni nga nga hku re. Dai gaw, nambat langai hku na, kunhting wa hta mu lu ai kasi ni hpe anhte sharin la na, n-gun la na lam nga ai. Dai kunhting wa na lam hpe anhte yu shaloi gaw, shi gaw madu shangun ai, matsun ai bungli hpe n yet n hprai, kangka htep lahti rai na, hkrap galaw nu ai, nga i. Shi hpe ap ai lit hpe atsawm gun hpai ai, ndai kunhting wa. Shi madu Abraham hte Isak yan wa a hkyik hkam ai lam hpe tsun dan ai, sakse hkam ai. Ngu yang, madu a ntsa shadang hpring hkra madat mara hkan sa ai da. Ngu jang, shi madu myit ra myit dik na lam hku sha galaw daw jau ai. Karai Kasang hpe kamsham ai, shi hpe karum la na lam madun na matu, kyu hpyi let galaw hkawm sa ai. Ndai gaw kunhting wa hta mu lu ai kasi ningli lam ni rai nga ai. Ngu jang, ndai num nnan Rebeka gaw anhte mu lu ai, sharin la lu na, shi hta na mu lu ai lam gaw hpa baw re ta nga, shi gaw myit san seng ai, shagrit shanem ai, daw jau ai ngu lam hpe mu lu ai. Shi a lata la ai, dawdan ai lam gaw jaw ai da i. Isak a lam na yu ai hte shi gaw kamsham mat ai. Ndai Isak a ndai lam hpe tsun ai shaloi, shi a hkyik hkam ai lam, shi a tsawra myit kaba ai lam, lu su ai lam ni hpe e kunhting wa gaw tsun dan ai. Shaloi shi hkap la lu mat ai. Dai hpang gaw shi a aprat ting Isak a ningrum ningtau tai na matu shi myit hkut, myit hkawn mat ai lam hpe mu lu hku re. Isak hpe shi kalang mung n mu yu ai rai timung, kunhting wa hte Hkanan mung de hkan wa na matu shi gwi gwi dawdan ai lam hpe e mu lu hku re. Ndai gaw, Rebeka hta mu lu ai lam re ai. Ngu yang, ndai nta masha ni hte manang ni da i, ndai ni a lam hpe bai yu shaloi gaw, kanu kawa nta masha hte manang ni gaw da Rebeka hpe n hkan na matu i, mi sha tsun ai Chyum laika gaw, shi ya dang naw nga u ga, ngu ai ndai gaw, shi hpe hkum na, shi hpe naw alau na i, dai hku n hkan na matu, shing n rai shi hpe naw la aten karawt na matu, alau na lam byin chye ai da, ngu jang, gara hku rai na tang yang, nang shi hpe kalang mung garai n mu yu shi ai da. Dai kunhting wa tsun ai gaw, gaw re ai kun, gaw kam ai nga kun, ndai hku na alau na. Isak nga ai shara gaw, da, dai shanhte nga ai kaw na gaw, deng 500 daram sa ra ai, grai tsan ai hkrunlam re ai, dai hku tsun na. Nta masha ni, kanu kawa ni hpe nang galoi ma bai n mu lu sa na re, ngu dai hku na alau ai, dai hku alau chye ai. Rai timung, shi gaw yak hkak ai hkrunlam ndai hpe lai di na i, shi hkawm sa na, hkan nang ma wa na, Isak jan tai na matu shi gaw myit dawdan ai, ngu lam hpe mu lu hku re. Yang gaw, ndai lam gaw makam masham hte seng ai lam rai nga ai ngu hpe tsun mayu hku re. Ya anhte Mahte laika daw kaba 22 kaji 1 kaw na 14 hta yu ai shaloi gaw, sumsing kawa gaw da kasha a matu, ningrum ningtau e tam ai, num nnan tam ai, hkungran ai poi hta e shang lawm na matu saw shaga ai, dai poi hkyen ai ngu hpe Mahte laika hta e tsun dan da nga hku re. Ngu yang, ndai 2 Korinhtu laika daw kaba 11 kaji 23, Ehpesu laika daw kaba 5 kaji 22 hte 33 hta yu shaloi mung, nawku hpung hpe gaw num nnan hte shabung da ai lam hpe mu lu ai, Madu Yesu gaw la nnan, dai hku tsun ai. Mi tsun ai Mahte laika gaw yu shaloi gaw, Kawa gaw kasha a matu num ningnan tam na, ndai hkungran poi hta shang lawm na, shi a dinghku masha byin na matu ndai saw shaga ai ngu lam hpe mu lu hku re. Shaloi gaw, ndai mabyin hte mi na mabyin hpe wa shachyaw yu shaloi, Abraham gaw shi a kasha Isak a matu ningrum ningtau tam ai, ngu jang, shi a kunhting wa hpe shangun dat ai i, kunhting wa gaw kasa tai ai, shan wa ni a lam hpe karum ya ai, lapran gaw shi dai hku na galaw ai. Yang gaw, dai ni anhte Kawa Kasa chyoi pra ai Wenyi ngu nna nga ai hte maren, Mahte laika gaw tsun ai, Kawa Karai Kasang gaw i, shi a ndai kasha a matu ningrum ningtau tam na i, hkungran poi hta shang lawm na matu ndai saw shaga ai ngu shaloi, dai ni ndai Korinhtu laika gaw tsun ai hte maren, anhte nawku hpung gaw num ningnan re ai ngu gaw, ndai nawku hpung gaw anhte kamsham ai hpung masha ni hpe tsun ai rai nga ai. Shaloi gaw, kamsham ai hpung masha ndai num nnan nawku hpung gaw Madu Yesu hte hkungran nna, Madu Yesu hte kahkyin gumdin nga ra ai, Karai Kasang a ndai nta masha tai na i, sadi wunli dagraw na matu re ai ngu hpe tsun tawn da ai lam hpe mu lu nga hku re. Mi kunhting wa gaw dai hkan wa ni a lam hpe lapran gaw shi gaw shawng de sa nna, ndai kasa tai ya ai, karum ya lam hpe mu lu ai. Dai ni chyoi pra ai Wenyi gaw ndai magam bungli ni hpe galaw ai ngu hpe e anhte dai hku na wa shachyaw la mai nga hku re. Shaloi gaw ndai makam masham masa rai nga hku re. Ndai Rebekah na lam kaw bai yu nna ye shaloi gaw, 1 Petru laika daw kaba 1 kaji 8 kaw na 9 hta tsun ai Chyum daw hte wa matut yu shaloi gaw, Chyum daw gaw gara hku nga ta nga yang e, dai Yesu hpe nanhte n mu yu timung, tsawra nga manit dai. Shi hpe garai n mada mu mu timung, shi hpe kamsham nga ai a gawp e, n dang tsun hkra dan hkung ai kabu gara ai hte nanhte kabu gara nga myit dai rai nna, myit masin hpe hkye hkrang la lu ai ngu ai kamsham ai a akyu hpe hkam la lu manu ai, ngu na tsun tawn da. Rebekah mung ndai Isak hpe n mu yu ga ai, kalang mung n mu yu ai rai timung, shi a lam hpe tsun dan ai, na yu shaloi shi kamsham ai, kamsham nna myit dawdan di shi Hkanan mung de hkan ai, ndai lam hpe mu lu. Dai ni ndai gaw makam masham masa rai nga ai. Dai ni anhte langai hkrai a kamsham ai asak hkrung lam hta, anhte langai hkrai gaw ndai Rebekah na lam hpe kasi la ra ai lam re ai hku rai nga ai. Shi a asak hkrung lam hta shi hkan wa na shaloi, nta masha ni shi hpe jahkring da mayu ai, amyu myu ka mi hku nga yang manaw manang ni shi hpe alau na lam ni nga ai da. Dai ni anhte a makam masham lam hta rai timung, dai hku rai nga ai. Anhte a kamsham ai asak hkrung lam hta anhte hkawm sa shaloi, anhte gaw hkan nang na ngu na ndai mungga hpe na la nna kamsham ai hte hkan ai rai timung, anhte hpe makam masham hta kataw na, gawng kya na matu agung alang gaw nga ai. Anhte hpe dai hku hkum chye lam amyu myu hku na alau chye ai da. Rai timung, ndai Rebekah gaw gwi gwi shi gaw dawdan na hkan nang wa na nngai, ngu na shi hkan ai. Dai hte maren anhte na makam masham asak hkrung lam hta mung ndai ngai hkan na, makam masham hpe e, mungga hpe na la ai, sharin la ai, dai hte maren anhte gaw hkan nang na, gwi gwi makam, ndai gunglau ni hpe e, manga ai hte anhte hkawm sa na matu, ndai gaw anhte sharin la mai nga ai ngu lam hpe mu lu ai. Ngu jang, ndai kunhting wa a asak hkrung lam hku na anhte bai sharin la lam hta timung, dai ni anhte langai hkrai gaw, ndai sasana ngu magam bungli ni hta e, anhte langai hkrai hpe e gun hpai na magam lit ni anhte jaw da ai, magam lit ni lu ai. Shaloi, anhte gaw tinang hpe ap ai magam lit ni hta e anhte gaw atsawm hkrak de gun hpai na i, Karai Kasang myit ra ai, myit di hkra anhte gaw galaw daw jau na, tinang a lam shakawn na matu n rai, Karai Kasang a lam, mi kunhting wa gaw Isak hte Abraham hkan wa hkyik hkam ai lam, shan wa lam sa tsun dan ai, shi a lam n tsun ai i. Dai hku rai, dai ni anhte ngu mayu gaw, shi lapran kaw na shi arawng la nna, shi a lam hpe shapraw ai dai hku n re sha, dai ni anhte asak hkrung lam Kawa Karai Kasang a magam bungli hta, Kawa Karai Kasang a hpung shingkang a matu, anhte gaw Karai Kasang myit dik myit ra ai hku, anhte gaw galaw daw jau na, hkawm sa na, madat mara na, sadi dung na, ndai hku na anhte gaw sharin la mai nga ai hku re. Dai zawn e, dai majaw gaw, dai ni anhte na asak hkrung lam hta ndai Chyum laika mabyin hta anhte npawt ninghpang kaw tsun ai hte maren, ga shaka ningnan hku na yu timung, ndai Chyum mungga ni hpe wa matut yu shaloi gaw, anhte i ndai zawn re mabyin ni hpe matut yu shaloi gaw, Madu Yesu hpe anhte n mu yu ai da. Rai timung, shi a lam hpe na na kamsham ai, tsawra ai, shi hta ndai asak hkrung ai, shi hta kahkyin gumdin na nga na, i ndai lam hpe tsun tawn da nga hku re. Dai majaw gaw, anhte kamsham ai, asak hkrung lam hta e ga shadawn, ramma ni nga yang mung, nawku jawng sa na nga shaloi, n sa na matu, lam amyu myu hku na tinang hpe alau ai lam ni nga chye ai da. Ndai gaw, anhte gaw ndai alau ai lam ni hpe dang kau nna, tinang myit shatawng ai hte, gwi gwi, i ndai dawdan di na sa na matu re ai ngu hpe anhte sharin la mai nga re. Dai majaw, anhte a asak hkrung lam hta ndai mabyin hta mahta di na i makam masham hpe anhte grau na ngang grang hkra, anhte ngai hkan na ngu ai gwi gwi myit dawdan di na, anhte makam masham asak hkrung lam hta hkawm sa ga, ngu na i ndai hte mi n-gun jaw, aran kachyan ai hku re, chyeju kaba sai.